Le silence, c'est la mort. Et toi, si tu parles, tu meurs. Si tu te tais, tu meurs. Alors, parle et meurs. Je préfère parler et vivre. Deg useggas n 61, asmi sɛiɣ 5 iseggasen di leɛmer-iw, qrib ceɛleɣ times di taddart-iw. Ass-nni, lliɣ tturareɣ akked imeddukal-iw. Di zzman-nni, yekker ṭṭrad di tmurt n Lezzayer i wakken ad nessufeɣ Fransa. Yemma ur testufa ara bac akka ad yi-tqareɛ. Iṭṭef-itt ccɣel-is. Nettat akked jida rebbant-iyi deg yiwet taddart di tmurt n Leqbayel umi neqqar Tewrirt Musa. Zik-nni, nettɛici di lexṣaṣ. Jida d tameṭṭut n nnefs, d tameṭṭut n wuzzal, yerna d tigejdit ɣef yebna wexxam-nneɣ. D nettat i isuddsen kullec deg uxxam-nneɣ. Tikwal, tasuft tesɛedday fell-as leḥzen. Tesɛa tlata n warrac, cerrgen lebḥer ar tmura n lɣerba i tlata. Baba d yiwen deg-sen. Netta yunag ar Fransa, am netta am Iqbayliyen wiyaḍ. Ulac uxeddim di tmurt-nneɣ. Ɣef annect-agi i iruḥ ɣer Fransa, bac akka ad yessis aɣrum-is. Kul mi ara tekcem ccahriya, ad ɣ-d-iceggeɛ idrimen. Yeɛkec-aneɣ s iṣurdiyen-agi, wamag nemmut si laẓ. Imir-nni, ḥaca d nekkini i d-tesɛa yemma. Weltma tlul deg useggas n 62. Nekkini lliɣ d aqcic ur ttaɣen ara awal. Ɛewjeɣ am umgar. Deg uxxam-nneɣ, lliɣ d ayaẓiḍ gar tyuzaḍ. Degmi tturebbaɣ s ttnefxa. Lameɛna ur neksib ara aṭas n yilellucen. Ur nessaweḍ ara ad d-naɣ ilellucen si tḥuna. Wigad i nekseb, nebna-ten iman-nneɣ. Nekkni akked warrac wiyaḍ nestenfeɛ di ṭṭrad-agi, xaṭer yefka-yaneɣ-d tilelli. Lwaldin-nneɣ ur stufan ara. Ur zmiren ara ad ɣ-ɛassen. Ihi nezmer ad nexdem ayen aɣ-yehwan. Ihi ass-nni, nekkini ddiɣ akked ugraw n yirfiqen-nni ɣer yiwen umkan. Nruḥ ɣer berra n taddart-nneɣ. Dinna, llan sin yixxamen yettwaxedmen s usaɣur. Qwan yixxamen am wigi di tmurt n Leqbayel. Ixxamen-agi d ayla n lǧiran. D acu kan, ɛemmden tawacult-nneɣ ad neǧǧ asaɣur-nneɣ zdaxel-sen. Wama d nekk, zgiɣ ttɣimiɣ zdaxel-sen bac akka ad urareɣ. Tikkelt-agi, jemɛeɣ akk igura akked ẓẓlamat i d-ufiɣ. Nekkini akked imeddukal-iw, necɛel taxelxalt n ẓẓlamiṭ i wakken ad nkeyyef agaru. Kan akka, yecɛel ujajiḥ zdaxel n uxxam-nni. Tenṭeḍ tmest ɣef usaɣur, dɣa tuzzel alamma d talast n taddart. Qrib tekcem di taddart. Iṛumyen ǧeɛlen d imjuhad i tt-iceɛlen. Iɛeggalen n wedrum-nneɣ ssexsin timest. Umbeɛd jemɛen bac akka ad afen wi tt-iceɛlen. Din din, rriɣ-d s lexbar belli d tacmat tameqqrant i xedmeɣ. Ur bɣiɣ ara ad qiriɣ belli d nekkini i tt-iceɛlen. Nekkini akked irfiqen-iw nettergigi si tugdi. Qrib nebbec iserwula-nneɣ. Ta tewwi-d ta, umbeɛd faqen-aneɣ. Di zzman-nni, d imjuhad i ferrun timsal di tuddar, xas akken ceɣlen di ṭṭrad. Ihi lǧiran-nneɣ, wigad ikesben ixxamen-nni, ruḥen s imjuhad n taddart-nneɣ, xaṭer bɣan ad sen-neɣrem ayla-nsen. Ihi imjuhad-nni ruḥen s axxam-iw i wakken ad d-afen amḍalmu. Sṭebṭben tawwurt-nneɣ. Yemma teldi-d tawwurt. Ssutren-as ad d-tawi argaz isem-is Lwennas Meɛṭub ar berra. Yemma tbubb-iyi ɣef uzagur-is ar berra. Seqsan-tt-id ma d nekkini i d Lwennas. Tenna-yasen ih. Dɣa mmuten si taḍsa. Ǧalan ad d-afen argaz, ziɣ mana d aqrur i d-ufan. Ihi semḥen-iyi. Ulac d acu i yi-xedmen.